Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Teẓram akk Ǧamal Ḥalic, azul fell-ak, Maǧid Ɛabad, azul. Donc, ad d-iniɣ kan, uqbel ad bduɣ, ad d-iniɣ toutes mes condoléances i wid yemmuten akk, i les familles n wid yemmuten akk s lcovid-agi, i tmurt taqbaylit. Ad d-iniɣ toutes mes condoléances i l'ex-entraîneur de la JSK. Toutes mes condoléances i yiwen uḥbib-nneɣ, Muḥend Kezzar, Kezzar Muḥend Waɛli, gma-s Meẓyan. Donc, je passe un coucou i Meẓyan. Muḥend Waɛli, akken i neɣra di CEM-nni n Lǧemɛa n Sariǧ. Meẓyan-nsen diɣen, taḥit, ilḥeq-aɣ-id. Nugar-it akken i ciṭuḥ, waqila il y a 2 années gar-aneɣ, asmi d-yusa Meẓyan. Muḥend Waɛli, après nemlal deg Iɛeẓẓugen, netta ixeddem di lycée de jeunes filles. Nekk lliɣ di lycée Chiɛani Bacir, mais rien n'empêche. Ad nettemlili, ad nettqeṣṣir akka ciṭuḥ agiṭar, ad nettqeṣṣir dinna deg Iɛeẓẓugen. Muḥend d yiwen tranquille, voilà, amkan-is di talwit, d aya ara d-nini. Ar din akk ara naweḍ. Donc, ad wen-d-iniɣ akk azul fell-awen, azul akk i waytmaten. Nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, win ad d-yaddren lɛid-agi ad t-blokiɣ. Nekkini ur sɛiɣ ara lɛid, mačči inu lɛid-agi, d'ailleurs tettwalim s taɛrabt, ṣaḥa ɛidkum, mačči s teqbaylit. Donc, d lḥaǧa ur nessefraḥ ara déjà. Xaṭer aɛrab jamais yesɛa lɛid. Aɛrab yesɛa kan taḥraymit, yesɛa kan ayen n diri. Akan d aɛrab i yellan dagi, iɣerdayen, les hamsters akked d ikanaren, atna ad setten akkenni, ad ttḥewwisen akken. Donc, win ad d-yinin awal-agi, ṣaḥa lɛid-ik, nekkini, je le bloque. Sincèrement, tuɣaleḍ ad twaliḍ akk les lives-inu. Voilà, donc, tǧeɛleḍ d ayen yelhan i txeddmeḍ, ma ad d-tiniḍ ṣaḥa lɛid-ik, c'est-à-dire am akken tesnulfaḍ-d abɛaḍ imuturen n waman, neɣ abɛaḍ imuturen, aman tectaqeḍ-ten ay aɣyul bac ad tessirdeḍ aqamum-ik, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-ik. Ah? Lɣaci ad ttemmaten i lcovid, mazal ad tettabaɛeḍ inselmen-agi ur nemɛin ara, ah? Ad temmatem, terwam ccer, terwam lmizirya, aɣrum tectaqem-t, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-ik. Ad tbeɛ aɛraben, ad ẓren anda ad d-tegreḍ ay aɣyul. Voilà. Donc, azul fell-awen arkelli. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli atan France 24, teẓram akk France 24, c'est une chaîne algérienne. France 24 tuɣ-itt l'Algérie. Akken i wen-nnan, i wen-d-yenna yiwen umerruki zgelli, c'est un journaliste, yenna-ak l'Algérie teṣref akk iṣurdiyen-is i le monde kamel. Enfin, le gouvernement algérien, afuḥan, aṭḥan, ibaṭaren, iɛerbuben, iḥraymiyen, inselmen, ibeɛtiyen, yenna-ak ṣerfen akk iṣurdiyen bac akken ad ṭṭfen le pouvoir, iṣurdiyen akk n Lezzayer ttruḥun ar berra. Donc France 24, atan xelqen-d problème, uɣen France 24, msefhamen ad xedmen problème i Lmerruk, ahan ad cekkren Tunes, ad cekkren Tunes, ara kkaten di Lmerruk, ad s-qqaren comme quoi Lmerruk tessexdem l'espionnage i Fransa. Donc, Fransa, Macron, daɣen takit, il a été informé, msawalen wway gar-asen, du coup, i bɣan ad s-xedmen i Lmerruk, parce que ɣef laǧal n Leqbayel. Donc, Macron-agi, d uwday afuḥan, parce que yeẓra belli, lukan yeẓra, ẓran akk belli d nekkni i ten-id-issufɣen syin, d nekkni i sen-d-ifkan un coup de pied i Iṛumyen-agi i tmurt taqbaylit. Safi, Lmerruk-agi i ɣ-yessutenun, surtout s Marikan, Macron yečča times, msefhamen imir puisque France 24, c'est une chaîne qui a été achetée par le pétrole algérien. Ad t-id-iniɣ s trumit bac ad tfehmen. Donc la France 24, boycottit-tt akk, ur tt-ttwalit ara, xedmet-as akk la croix, win yellan abonné ad tt-yekkes akk, ur ttɣalit akk ad twalim France 24-agi, bac akkenni ad tt-nerr akk rrif, même, xaṭer ẓriḍ, nutni akk i d imezwura, d'ailleurs, snulfan-d taɛrabt i France 24. Anwa i ixellṣen? D le gouvernement algérien qui a payé ccɣel-agi. Voilà, donc wigi ixellṣen akka ccɣel-agi, France 24, bac akkenni ad tt-aɣen, ad leɛben s tmurt taqbaylit. Ben voilà, tura amek i xedmen France 24, ruḥet ad twalim, ruḥet jeter un coup d'œil. Atan kkaten di Lmerruk, comme quoi Lmerruk xedmen l'espionnage, xedmen téléphone Macron, Macron, acu-t Macron-agi meḥsub, inat rxis am wagi, yeswa ara même pas, d Lezzayer i t-id-yessulin, d Lezzayer i s-id-yefkan iṣurdiyen, d Bouteflika i s-d-yefkan kra imelyaren s wacu ixdem la campagne électorale, yeɛni yeswa ara rkulli, zeɛma Merruk texdem à l'écoute le Premier ministre Macron. Melmi akka d-innulfa wannect-agi? Parce que Merruk tuder-d ad tḥudd Iqbayliyen, tuder-d l'indépendance de la Kabylie. Atan tura ilaq ad d-afen la solution, amek zeɛma ara s-d-afen ssebba i Lmerruk, bac akkenni s-inin atan neṭṭef-ikem-id, tu es espion, susem, ur ttader ara Leqbayel-agi, parce que même Fransa-agi teẓra belli les Kabyles, xaṭer akk ad twalim amek i xeddmen dagi aytmaten, ad tessu, tessusmeḍ. C'est-à-dire dagi, nekkni s Leqbayel, on est vraiment très, très bien accueillis. Ma tebɣiḍ lekwaɣeḍ, ad k-ten-id-xedmen, ma tebɣiḍ, wacu akk les problèmes akk. Bon, nekkni peut-être ahat xir-nsen, xir Iṛumyen-agi. On parle plusieurs langues, nif-iten ama di nnif, ama di lḥerma, ama di la civilisation, ama di la culture. D'ailleurs, ḥeqren iman-nsen zdat-neɣ, ma d-yader la guerre d'Algérie, as-tiniḍ cwi Kabyle, yeẓra belli d nekkni i ten-id-iqeddmen. Tfehmeḍ? Nekkni i d-iqeddmen s yihin. D acu? Nqeddem-d Iṛumyen. Sɣur tinna yezzenz amgud yuɣ aḥriq. Nqeddem-d Iṛumyen, newwi-d, rewleɣ i ubuneqqar, ṭṭerḍqeɣ deg winat, deg isennanen, deg ukermus. Voilà, hada akka i ɣ-teḍra nekkni. Lukan xir, wellah, je préfère Iṛumyen-agi, lukan qqimen dinna, tili ahat ur yeḍra akk wannect-agi. Ur yeḍra akk wannect-agi i ɣ-iḍerrun akka tura. Tura aql-aɣ déterminés akk iɛerbuben-agi. Kksen-aɣ ccfaɛet n llah. Aɣ-ttkellixen, ṣaḥa ɛidek, ṣaḥa ɛidek. Efk-iyi-d aman. Efk-iyi-d ayefki. Efk-iyi-d aɣrum. Mačči ṣaḥa ɛidek ay d-tefkeḍ. Neɣ ay tettkellixeḍ ad taɣem akraren, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ad tezlum akraren msakit. Ayen ad tezluḍ akraren? Tectaqeḍ aksum. Tectaqeḍ aksum, ur tett ara. Ruḥ ad tṛebbiḍ iwtal, ruḥ ad tṛebbiḍ ayuzaḍ, ad tečč aksum. Ruḥ ad tṛebbiḍ ilfan. Awa, ilaq sacrifice. Ẓram acu awen-sḥefḍen, timezla. Timezla, idammen, ad ttuqamen akk arraw-nsen, akk ad ten-ttuqamen akk ar idammen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, tettabaɛem akk ayen iɛerbuben. Vraiment, c'est incroyable. Voilà. Ha-t-an ihi d acu i yeḍran. Ruḥet ad twalim France 24, ha-t-an iḍerreg iman-is, fkan-as-d ɛni kra iṣurdiyen ussan-agi, ha-n xedmen un complot. Bien sûr, même Macron yettekki, parce que ẓran akk, même le gouvernement français akk, il sait que les Kabyles, ils sont dangereux pour l'Algérie. Parce que nekkni, lukan ad nesɛu l'indépendance, même l'Algérie-agi d nekkni ara tt-isselḥun. D nekkni ara tt-isselḥun, bla Rebbi ar Fransa-agi, ar tectiqeḍ, ar tectiqeḍ aɣrum di tmurt n Lezzayer. Ad am-nesken nekkni, ad teẓreḍ d acu d Iqbayliyen. Mais akka, aha, teṭṭfem-aɣ-d tasawent, ad temsefhamem wway gar-awen, idrimen llan, lpitrul-nni ad yekfu, ad yekfu, ad yuɣal ad yekfu. Wa Rebbi mačči d aderɣal. Ah, yiwwas kan ad yuɣal rendre, amek i qqaren, à César ce qui appartient à César. Ad yuɣal kullec s amkan-is. Ad yuɣal kullec ar warraw-is. Ad tuɣal tmurt n Lezzayer ar Imaziɣen, ar tmazɣa-ines, ar umkan-is, ar warraw-is, yerna ad twalim ay atmaten. Mais d acu, iṭeḥḥanen-agi akka yessusmen, arraw n leḥram-agi ara ixeddmen les réunions deffir yiɛrar deg Iqbayliyen, ur ttneḥcamen, ur ttsetḥin, ad iruḥen le RCD, le FFS-agi, la racaille-nni, le RCD, donc la racaille i yesɛa le FFS, bon, ḥaca irgazen, je sais qu'il y a des hommes i iḥemmlen taqbaylit, le RCD, llan yergazen i iḥemmlen taqbaylit di le FFS, llan même di le FLN, ruḥen pour leurs intérêts, mais d irgazen taqbaylit, wellah, lukan ad tt-tuciḍ, ad isemmeḥ l'intérêt-nni-ines. Llan yergazen, mais je parle de la racaille, les déchets-nni, le RCD i iruḥen nnejmaɛen, bac ad ɣ-d-awin encore lehlak, ad ɣ-d-awin lkuruna, u ad d-fken udem, comme quoi, atah la Kabylie ur teḥwaǧ ara Lmerruk. Neḥwaǧ Lmerruk, neḥwaǧ les Juifs, neḥwaǧ Fransa, neḥwaǧ Lalman, neḥwaǧ-iten akk. Mais ilaq ad nesseɣli adabu-agi amesbaṭli, adabu-agi afuḥan. Tura, ilaq ad d-nnadi une solution. Ad d-nnadi une solution. Voilà, d ayen kan i zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi. Tanemmirt-nwen irkelli. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive Lmerruk. Nekkini, je lance un appel à tous les Kabyles. Ad xedmen akk des banderoles, vive Lmerruk. Akk i tmurt taqbaylit akk. Ur xeddmet ara drapeau marocain. La, mačči d annect-nni. Xedmet des banderoles, vive le Maroc. Xedmet akk i tḥuna-nwen, vive le Maroc. Diɣ ula d win aɣ-awin ar lḥebs diɣen. Vive le Maroc. Vive le Maroc. Tura atan France 24, amek i texdem ass-agi? Texdem-d reportage ɣef Tunes, comme quoi Tunes, atan ɛeggden, Tunes ahan llan wid izlan akraren, difficilement, sidi, ad heddren akk ɣef la Tunisie, ad tt-id-cekkren irkelli, ma d Lmerruk, snulfan-as-id, comme quoi, atan Lmerruk tettispyuni Fransa, tekcem ar tilifu, tekcem, ad iẓẓan. A dayen a l'Algérie, d ayen yekfa lfilm-ik. Ay yekfa lfilm-nwen a l'État algérien. Vous êtes des escrocs, vous êtes des assassins, vous êtes des terros. Ad kunwi, d kunwi d les terros. Ad kunwi. Ad kunwi d arraw n leḥram, d kunwi d ibaṭaren, ad kunwi d les colons, d kunwi. Mačči d Leqbayel. Leqbayel, ils sont pas des terroristes, Leqbayel. Kunwi, oui, kunwi d ṣṣeḥ. Muqlet acu txedmem i la décennie noire. Mačči d le FIS, mačči, ad kunwi. Muqlet acu txedmem s la sécurité militaire. Ahan mazal yedder Nezzar-nni aṭeḥḥan, ahan mazal yedder Tufiq-nni aṭeḥḥan. Mazal ddren. Ad cehden, ad cehden. D kunwi, d kunwi d arraw n leḥram, d kunwi d ibaṭaren. Donc, ad s-iniɣ i Fransa-agi, ḥaca qlab ad d-qelben fell-awen. Ad d-qelben, aɛrab ur yesɛi ara laman. Ad d-iqleb fell-ak a Macron. Yerna ad twaliḍ. Yerna ad nferreǧ. Ad nferreǧ u ad neḥḍer. Tanemmirt-nwen, d ayen nezmer ad d-nini ass-agi.